Nkugwate ugeni mutegeri wa Weru TV kiri mubango jwetu jwa Tucokanire Kanyua ntuku ya narua, na ngucokerie nkatho nontu bwa kugwatanira natwi. Narua twitegera nja, ana ni kiewa. Na ana, muciari kana aciari baejagwa ana kenda babamenyera, kenda babarera, na kenda bomba kubonia uria babati gukura. Na thaa iria tukubangania nja yetu, thaa iria tukugia na ana, kwi mantu jaria mwanya mwanya tutegaira ja aciari. Tugaciuria ana baba mbuga, turenda kuthomithiria ku, turenda bethirwa bena uturo bukari atia, turenda ana bang'ana. Lakini kaigita gakaingi tutimenyaga nu ubati kuuga, tubati kwithirwa twina ana bang'ana, kana tubati kumenyera ana baba atia, kana mibango ya ana yonthe ibati gwita atia. Gwatanira na Nsabira Bariungu. Embu comedian wa kibandiko. Jeremy Kaburia. Nani mbitagwa Lucy Nyaga. Tutegere mantu jaja nandi tumenye uria jabati gwita na uria mbuga antu babati kwibangania kenda boma kumenyera ana bao. Mucii. Mucii jwakagwa ni antu bairi, na bagacoka bakagia antu bangi bakongera kana bakaramia mucii. Na utiumba kwira muntu aramia mwanka aja, kana aramia mwanka aja, kana ukaramia. No, muntu no wibangaga akamenya, "Ndienda kwaramia mucii jwakwa mwanka aja, kana ndienda kwithirwa ndina ana ja baba, na ndienda ubamenyera na njira iji kana iji." Lakini mucii kaingi tutimenyaga nu ubati. Iu ni responsibility yao. Ni ngugi yao kubanga na kumenya mbati kwithirwa ndina ana baba, kana ndienda ana batano, kana ndienda ana bairi, kana ndienda mwana umwe. Ni uuge bwao kiri nja. Iu i mubango jwa mukuru na mwekuru, iria bubati ukara nthiguru, bwibanga mibango ya budget yenu, cienu, kana uria bugatumira into bienu, bukabanga inya ana baria bubati kwithirwa bwi nabo ni ubang'ana. Tunkibota kubanga, ni nkibota, mwana nukuaga na mwana nureraga. Ni muntu muka. Ni nkibota gwikara, tunkibota gwikara nthi ati tubange bunga mwiri wakwa ugatumika. Ona ntina maoni monthe. Niguo. Ngati mbuge ari, twabota mono, ni matano. Niguo. Mo kwigua taka ni nkibota. Niguo uguo Lucy arauga tondu wa riri, uboro wa tariu guciara mutumia nikio ugicaga ciana. Mundu murume ndakuaga ciana, ndagwataga ciana. Agwataga tu riria arenda gukwona kana riria arakena niko. Nona? Koguo, mundu murume ndangithura twana ana 10. Lakini njeu numenyagira. Njeu kethira niguo umenyagira, kethira ni Jeremy umenyagira, kana kethira nini menyagira, ndi mwene njeu, ibati kwithirwa ndina inya ya kuuga, "Ndienda ana baba." Nontu ini nkumenyera. Na kethira ugwe mwekuru ndakugurire tuge ndi muntu murume, kana ethira uni ndagurirwe mukuru okwa. Mukuru okwa akungura uni ndaere ui. Kwou, tugaga, uti nkingo yumba ukuruka kiongo. Ambira, tuge na ana 10. Uni kandi untinda mbicanite na muntu murume. Na kingi kinya kiri Kimiru, uria tuugaga Gikimiru, tuuga kuciara mwana ti inya ja kumurera. Ja kumurera. Kwou ngugi ekwa mbuga niyo mbuthu au. Mureri niwe uju ukuuga tugie na ana 10 kana 12. Ntikwona gintu kiria mbati kutinda mpingene nawe. I mukuru okwa mbati kumuheshima, aba, ka batiumbira tugie na ana bang'ana. We ukethirwa Nani nkathikira mukuru okwa. Ukethirwa nugwitikania na uboro onu weu na mukuru waku nagwitikania atia, ukarera ri? Ni sasa wagia na tu ta mbumbwi. Indi gankwire, uma uria uri bo. Uma uria uri bo, Elizabeth. Twana ni utonga, Lucy. Utonga uriku ri matina gia kuria? Ai. Umenye twana. Utonga uriku ri tukugambagamba uta tucio? Twana ni utonga na Murungu augire teni buthege. In fact, kuri antu matibati nginya na maguranite magia na twana. Ngugi eku iri o ii Murungu. Muti gwa gwika. Ngugi iri o ii yonka iria Murungu augire teni buthithie. Ti ngugi ingi bugutana, ti gwaka tunisa, ti gwaka nyomba. Augire teni buthege. Twite, augire, tuthege. Nthieni buciarane, bujurie nthiguru. Ii, bujurie nthiguru, ona atumia ni mukarekerwo ni guciara. Nthiguru inayo. Ni mukarekerwo ni guciara. Ii, muthie mwicurie yonthe. We nauga atiri, Bibilia yugaga atiri. Nathie, we uthie, we nontu we Elizabeth, we mukuru ni we ukuuga. Thie ugie na tu wega. Tugatungane warite kone. Tuna tuthani. Tuti tuthani, Murungu agatutethia, Lucy. Twagea na ana, Murungu agatutethia na atwotonga bwa kurera nabo. Arafu Murungu, Bibilia yugaga atiri, Bibilia yugaga gintu kimwe kauga atiri, muntu muka ona athithia. Unywe ndawa, no bange uciari. Ona unywa ndawa, Murungu akamwokoa, Lucy, no akwere. Kwou Murungu no amenyaga mantu jaja. Kintu kingi, Murungu, muntu uria uthingatite Murungu i muntu murume. Mantu jau jangi tugutinda twiciumiria na. Lucy, Lucy, ndurenda kwigua uvoro wa guciara. Ingi uthikiriria, ndugia na 10 ingi, okorwo ndurenda kugia twingi, ndugia 10 tutheri. 10. Nontu ni matu. Nontu ni makombe ma, ni nkunia cia mbeca ukaiga makombe. Irio kwira ekuru beta banywe ndawa batikagie twana. Ari, tiga nauga atiri, ni mbugaga atiri niyo. Ka nkwigua Lisberry akienda gutaka na akienda guta arume. Nukwigua? Kwiragwa atia mumiro uginire atia? Kana ni kega ka gitau? Katuma nthiora kithioro. Koguo utikwenda uthiora ithioro bibingi. Nikamenyerwe. Waiguire akina twana ni twega, augire kana kau kamwe ukubota kumenyera. Ni kega, ni kenda ukamenyerera, ukaba kila kitu, no tura tura maisha mengi. Lisbeth. Ti wa mwaka uri bo. Wa mwaka, nginya matanite kuria ugu nacikwira twonane mwaka unu ungi. Nontu ni maici kuu gutitira. Lisbeth no ariuga atiri. A, niki gitumaga arume maura micii? Lisbeth no ariuga uju. Kuu gutigakira twana. Ana igikeno kia nja, Lucy. Ana nti nikio kwenda kuingira itharimo. Na Murungu augire ngakutharima gukurukira ana baku. Acoka auga inya mwekuru akethirwa athithitie makosa jang'ana, rwakairwa mwana, iru rugatuma arekerwa i, iru rugatuma ona gikenero. Oi nanu. Kwou, no wone ikenero bing'ana? 20. No wone ikenero 10. Yani mantu jamega, gikenero mantu wana tiga jamega. Wana ungiamwira atiriri, ungiamwira kau uragia ga 20, wana ukora niko kirathimo. Yes, kau no geka mbere, ga kairi, ga kathatu, gakau ga 20 gakinathie ng'ambo, gakinatuika president. Gakina gutethia va? Vandu. Utendeke na ndio wete okina akauga president kana ikega. President, agatuika president, wethirwa uri mwo wa gukarera. Twambire wagia na tutu tungi tunthe uguo icuritie aguta kairi account cia banki wi nacio. Wa banki arugurwa nuthiire kurugura account kuu uguo. Ni twaki twana tutugire tunthe nkinya maritwa monthe ma alphabet nweti. Wina ka A, B, C, D, E, maritwa monthe ni wecuririe au uguo. Ari, umari, na nikio gituma wigua na nkinya thirikari ri. No kwigua nikio gituma wigua na nkinya thirikari ni endaga atiriri, na ni tuge buria buri bo ubangi wa uciari. Muntu nagie na twana turia akubota kumenyera. Na kuringana na economy buria ikari ntuku ino cia umunthi uu ri, Lisberry, nukwa ana twana tuthatu ugu twina thina kurera. Nandi tuthatu tuu uguo, uguo ukamwita tuthatu ukwenda ri, mukuru oku no ethira arenda tutantatu, tutungi na ageta gwita. Ati, mukuru na igua mwekuru we. Ndio, okay, gintu kia mbere, twauga atiri muntu nagie na twana turia akubota kurera. We muntu murume ukethirwa nubota kurera twana tuthanthatu. Na niu bakwa muntu muka ni mbigua mbatie kurera twana tuthatu. Na igua mwekuru we. Na ni niu mwekuru we. Niu ningiatura, we, tuthatu ri, turwa bau tuthanthatu ni turi. Niu nkagia na twakwa tuthatu, nathi agaciria tu tungi tuthatu bantu. O kuu ukumwarutha nete acio. Ukaca kwithirwa nwa nkinya agire na tui. Na rio korwo ndirenda kuthii kugira na kunja nienda umbe wawe mwenyewe. Ii, twana twamwe tureranirwa amwe, twa nyina umwe na ithe umwe. Ugwitikiria agetu ome. Egua niu twakwa ni tuthatu mbangite. Na rio korwo ndirenda kuthii kugira na kunja nienda we umbe we mwenyewe. Riu ri, ka nkurie. Ucio antu no bwitikanirie. Kethira arenda twana tunana, na we urenda tuna. Bwitikanirie gatigatine bugia tutantatu. Kamubatie ri, gintu kia mbere ri, wega wa kana ni uriku? Wega wa kana ni karie, kanyue, kabae, ukanenkere haki iria ciako. Ai, nya gwitwa ng'ina o ng'ania. Gwitwa ng'ina o ng'ania uriku? Ng'ina onu weetire u? Tatiga ngwire, tatiga ngwire Lucy. Ukameta maritwa ma Kimiru ucio. Lucy, muturire uyu niko turathie na mbere, tiko turacoka na vuva. Koguo uria uciarite twana twingi niguo wi kindore. Ko nonu ekari ugu? Haiya. Na inya mbere mwako. Tene, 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 ta riu ukaroria miaka ino yavitukire na ava. Amba uthikiririe. Twana twakoragwo twi tunini muno ni twana 16. Twana 16. Uu noe kagite kangi. Nona? 16. Riu tupunguzite muno, ni tupunguzie na tutatu tuna, tutigwe na tunana kana kenda. Utinda kurikithia na thina, batikwona ana ba ucetha nabo, batikwona ana ba utukana nabo. Mwana akathambia nyomba, akathambia into, akaruga, antu bethwa baitwaranagia. Lisbeth, na tina nai, ana ni twonaga. Na teka nkuuga ugu na uthuku. Guku bururi-ini uyu wetu, kuri antu maugaga twana ni muntu muka nabati agie na twana tumwe nontu kuri atu tugakua, tu tugakua tukue, tu tugatigara. Tu tugatigwa tutigwe. Antu mau matithiraa yura. Nontu gintu kia mbere ni tuuga atia? Kwi ripoti iraumire yauga atiri, gintu kia mbere, muntu muka muthomu akagia na kana healthy, akagia na kana kena vinya, akethirwa ena maisha mega ega, agatura tura, akethirwa no ena afya yake mbega, atura ture nthi ino nikenda amenyerera kana kau, na amenyerera mukuru wake, na amenyerera family yake. Kuringana na ntuku ino turi ugu umunthi ugu ri, kana ni kega. Kana ni kega muno, indi muntu muka natige kwirwa nagia na twana twiga nontu muna. Ka muntu muka ebangire nesiririe. In fact, ndabatie kubanga muge, wenga. Muntu muge ndabatie kubanga wenga, mabatie mabange maya iri. Mucii ni wa, ubatie kumenya atiriri, mucii ni wa andu aya. Ambaugi airi. Nontu wa ma, nontu gutibu ninkiumba kugia na mwana, ni ninka no nkinya ngie mwana na muntu ungi. Riu ri, nibu nkugaga atiri, muntu muka we baku ri, ana mauntu mangi ni mengi muno, ana muntu no aremwe ni kugia na mwana nontu wa itumi nyingi, wana cia kimwiri, wana cia indo, wana cia afya, na mauntu mengi muno. Muntu muka ugaca kwithirwa we bake we mwenyewe, negua mwiri wake unki, guti muntu uthwire twana, twana ni twega. Ni twega. Lakini ugaca kwithirwa mwikarite nthi bau benu mwiyu ri, David ana nyomba yongwa mutiibo ri, mutiyo ri, komba karia gaku wi nthaka kuu nwaku mwikaraga ri, mutura kwa. Taroria, ukigia twana twingi nwangi, ambo thikiririe. Akwende kwerwa ciare ni bwaka nyomba. Ai, muntu nekinyire ne. Kinya Murungu wengwa atakirite Adamu na Eve bakiambire kugenana. Gutae na mangi. Ni we. Kuria mari. Bari mutine, bakari rungu rwa muti. Mantu jaja ngi tutuciongera, Lucy. Mantu jaja ngi tutuciongera. Ninanyita point iria urauga, Lucy. Kethira wina urauga uwezo. Urauga mundu akienda, abanga kugia twana, ni akore akimenya ni akuvota guturera twana tutu. Na akorwe na mubango mwega nuntu wina mubango mwega, na mwikare nthi na muthuri waku na mutumia mwi airi, mutumia ukinauria, muthuri ukinera mutumia atiriri, riu nienda ugie twana tutano. Mutumia nake akuria atiriri, nukuvota guturera? Muthuri akinauga ii, mukineka atia? Mukinaciara twana tuu, ni uma? Riu ri, nuntu kana teka uri mugate ugenda kioskini ukathi ukagura ri, kana teka iri pancake ukathi ugure itumbi na ugure mutu na wikire na uringie na ugite ri, kana ni gatika process. Ii. You know, ni gati, na kana ni Ngai unenkanagira. Rwa mugacerie tu tutano na twage. Nukwigua? Ii, ndi abwa, keni ni 10. You know, ni tukuuga. Tukinyie 10 twako. Kethira Murungu akubwa, na ibukumba kurera twana tu, imbi butinda buingirite mibango ya Murungu, mibango yenu, maendeleo ja nthiguru iji, mantu jau jonthe jakaumane na twana tutu. Twiragwa ibo atongeria ba ruju, gukwenda atongeria baba kaigwe niki? Watiga uguo uboete twana, uboete twana twingi, Ngai ndangira ukuba nundu niiji kamwe ni ga pastor. Riu ri, ari, ni ubu ntigwitikania nabu ri, bu ntigwitikania nabu. Gintu kia mbere, twana, na kugia na twana, na twana tugauka twigana ri, muntu muka nambe we mwenyewe. Ana kuria kama tiendaa twana. Na twankinya. Muka niwe ubati kubanga wenka, kana babati kubanga Niwe ubati bake mwenyewe ambe ecirie bau bake ugu egue ni twigana. Na ana ukiragwa ukagia na twana 10. We baku wi muntu muka, we wicirie. Utiumba kuthugania we wenka, Lucy. Kethira ni u, ubati kugia na ana inya mbere ya ugoro. We njia nu ukagia na ana baku, uibangirite wengwa. Kethira no ugurirwe, bwetikanirie na mukuru waku. Kuu ni kuthukia na nikio gituma wona abo bati kuibanga, bu bairi nandi bukamenya. Tugia na twana tu, nontu bwi gintu ki kimwe, utiumba guseparate na mukuru oku, taira bukubanga mantu jana. Utiumba guseparate nwe ri, indi ri, wandwise gutibue atigusaa binya mwiri wake, guti bantu egusaa wathukathuku ugu nontu wa kugia na mwana. Ii, lakini gitumi uria ukenda umutetheria, imutetherie we. Binya, ari we tutikuthie naguo gwinu kau ni gauntu tukaririria muthenya ungi. Tu munthi u ti gikaroni giki ugu. Buria nkuga ni atiri, muntu muka nontu maita mamengi na kwaria uma na ni twisi. Muntu muka, muntu murume niwe ugaga, "Nimenda twana tutano, na nimenda tubisi tuna na kairitu kamwe." Na thina yumagiraga atiri, nontu iru tiyo mibango ya Ngai. Nwa tuthii tugauka twi tubisi tunthe, kana tugauka twi tuiritu tunthe, na thina ikinambiriria bariku? Kwoguo ri bau weu, anegwo ri David ugu muntu murume ugu, muntu mbere akagia mucii nekaraga nthi akauga, "Niu muthenya umwe," guti muntu uticiragia uguo. Akauga, "Niu ninkienda indu, twana tuthatu, twana twiri." Waku, ana utanatungana muntu uria wise mugekarania nwe. Na muntu muka nwe negucaga atiri, "Bakwa niu ninkienda twana twiri, twana tuthatu, twana," it doesn't matter, twithirwa ni tubisi kana ni tuiritu. Vaina mwini arainire auga atiriri, auga, "Ndukarege kugia mwana, wagia mwana Ngai ni akureta thani yake." Ngai uriku? Koguo umenye wa mwana, mwana ejana thani yawe. Kaana gaciara ugakumbatirite kijaro ugitharime biakwa. Kwou inya ukenga nako. Ukanambiria cibitari. Riu we ni negua wina guoya we. We wina guoya ya kugia twana twingi. Riu tiga ngwire, twana twingi ni twega. Ka ngwire, twana twingi ni twega. Ugeka mathabu, bamiri ino ikoragwo ina ciana nyingi, wana matikoragwo mena iboru. Na riria bagakura. Indi mwana ja kugura. Radio. Na riria Kwanja mathondeka come together, wamona mucii ucio, wiciragia nginya majirani mai kuu. Gikeno gikoragwo giku. Na biondo baretete, biondo 12. Turi twathoma na kaua na macani, ti ma ntuku ino. Nukwigua ti ma ntuku ino. Ta thii ukageria ugie twana tuu tutano. Ukamba wone gintu kia mbere, what will happen? Kamugatigana, nuntu nunogire, riti, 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 riti. Arafu nkwirire ri, wa mwaka, gutikiragwa kuu gwaku gutura ni me, me, me. Na kwanja ukegua wega. Kana ukaura, kiu nikio gitumaga arume maura mucii. Ugaca kwithirwa twana tutu ri, na teka nkwariria mono nuntu ri, anaka mangi anamo ni mabinyagiragia arume mao. Nuntu abota kwithirwa na negua muntu muka akira ungi bantu atiri, "Gia na twana utikarege kugia na tu. Gia na tu, tu twingi nikenda atikone gwa kubira mbia ko." Kungi. Atikona kuu ni kuthukia na kuu ni guta. No plan. Ii? Ha, guti plan tenu, ni plan ya kuthukia nuntu ri, muntu wamukiria binya iria nayo ri, nikio igatuma aura. Although guti muntu uthwire twana, na guti muntu ukienda kana gake kari thina, ena binya. Ni ndimwe ni kwaga ubo, ndimwe ni kwaga uboti. Riu bantu bokaga uboti ri, gutigicaga na twana. Ugaca kwithirwa Turuga wethira wina inya, Lucy. Ukorwo wina binya. Wethira wina inya, gia na turia wina inya tu, na ukabanga wenka, uga ati, "Ini nandi nkagia na twana, ini ngonkia, ini nkabanga ninka." Utiumba kuthithia uu nontu bwaguraga bwintu kimwe. Kareni ndi na mukuru oku. Mukuru oku ethira arenda 10, nagwe urenda tutano. Bugane. Gatigati mugwanja. Kana tunana. Mukinagera twana tu tunana. Aba yarite ntuku ino, indi mwana nwega kuthikiria bucwera gatigati ara, bucwera bugwitikaniria. Kana umwonerie umwire atiri, "Ndienda tugia na twana tutu nontu bwa giki na giki." Lakini kuuga ukare wenka ubange wenka. Ubange, ii. I family kari ukere ku wenka. Kinya ri ntuku iria gatugwika akauga, "Aba ntari thabuneni." Ii. Guti thina nkwonania muntu muka nkiugi na akamenya bwa kurutha, agekaraga Tariu ve muthuri wingi twaragia nake murata wakwa ii, ngegucaga ni ambikagira tumaundu twa vinya mono na ngona twana ni twega. Tariu mbiriga kumwona ena kathimu kega mono. Eh? Namwona ena kathimu namuria, "Ii, meni gaka ii, kathimu gaka urarutire ku bwana?" Ambira, "Kathimu gaka urona ava, kaumite murimo." Namuria, "Ia, kauma murimo na njira iriku?" Nwisi arambirire atia? Arambirire, "Kangwire, kibandiko guciara ni kwega." Namenya, ii, ni twana twingi twina ke. Lakini no, na bau ri no ethirwe inya. Kugia na tu tuu twingi ugu. Amba ugia na kamwe, wone kana nukubota. Amba ucurie tu na kamwe. Ii. Kwirire twana. Kwou wona nukumba kamwe no wite. Ii, no uthii uthiite. No uthii uthiite. Ii. Hari bai ndimwe bai ni thirikari nikio ikwenda mono. Kindu kia mbere mundu aroragia ekaga mathabu atiriri, riu ngwire riu anakorwo tu arume tutingigia ciana. Kindu kia mbere wagia kana ka mbere roria na uthimirire wega. Wone thani yako kana ni iratura. Na wekarakara wone thani yako kana ni iranyivanyiva. Wona ndiranyivanyiva ongerera kengi. Na wona igotura tura umenye. Ii, wona kau nako thani ni ironeka ongerera kana kengi. Nginya baria ukona mathabu ni mambiria kunyiva. Muntu ukwongera twana tutu ni muntu murume kana muntu muka? Muntu murume na muka. Twongagirirwo ni andu onthe iri. Ii. Maybe bubaire bugakara nthi bwitikanirie. Urutaga amri inu. Uria urutaga amri ya kugia mwana. Ti muntu murume. Utangiruta. Muntu murume no ubatinya gwita. Riu ri, ni mbici mono mono aka ni magendaa magatewa na barabarani makerwa atiri, wana kuthii kugeria, kuthii guceria mibango ya uciari, muntu na atikathii kuu ugu, nontu mwiri nukugita o, nugukira mbebo. Onu ni urongo mutheri. Muntu nathi cibitari nathi aurie ukuru, nontu kwibanga niku kwega. Ii, indi buria amwe Lakini bubairi. Woria ukuru, no woria ukuru. Tutikurega. Woria ukuru, woria ukuru ata, warikia twana twaku tutano ri, ugatikana ndi ugeta u. Kaburia ngwe, urauga mutwarane na mutumia thibitari mwe. Muthiite ku? Eh? Indi ngithii. Kaba bau ugu ndi Ukathii ukinerwa niwe. Ukathii ukinerwa niwe. Ari, ai, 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 ai. Ukathii ukinerwa riu nurathondekwa. Bubati gwikania bubairi. Nurathondekwa. Turi ariria na kuingia kira kini kwi kintu kira kingi kwaga twana. Bukaga twana, bubairi gutua ubati gutinda blame iti ungi. Nontu, thaira bwajukanirie tika kurwa ubangite i. Ii. Ndeta nkaga mwana. I, chaka kwithirite karate gutua ithite kintu ja kiu. Ni katuma antu jakarikaga. Na thaira thina jeu yumira bubati kuandamana bubairi jo itigo gugukira. Bugetwa bubairi bukerwa thina ni mbi. Wethirwa igwa ina ugakara, tugakara twije. Na inya ti thina irio inya bwitite kuuria mantu ja twana tutu. Bugetania bubairi cibitari. Ii, bugetania bubairi. Bukoria ndaktari aba Bukaewa mitaratara iria ibati. Ndaktari aba Wathie kwi ndagitari, Lisi, thie tiga gutinda uthiite kugia ndagitari. Uthiire kumwira, muthikiririe, uthiire kugitinda ugiite ndagitari. Thiai kwi ndagitari, onai ndagitari, mukinamwona ndagitari, turaukite gukwira turathimitwe, turigua kugia twana, kugia, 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 kugia. Murathie gwikirwa mbari. Mumanite thuba na mukagua muthiite cibitari. Cibitari nawe. Gwika atia? Nontu ibo barikaniri twana tuna kaa tutano bukwenda bwa We wathie gwika atia? Ndaktari, ana bate akuruke bana ri, twathithia atia? We wathie gwika atia we? Ko tigua uria mwekuru akwirwa? Thina riba? Lucy, Lucy, atonogokere au. Atonogoke. Yeah. Mutegeri wa Weru TV ugacenjia mutambo, withirwe wina ati twicokera na tugategera mantu nkurukiri jegie mubango jwa ana kana mubango jwa nja gwaka nja. Mutegeri mwendwa, tugucokera mubangone jwetu jwa Tucokanire Kanyua, gicunci kia biiri, twitegaira gwaka nja na ana na mucii. Na tukoria, thaa iria mbuga burabangite kwithirwa bwina ana bana, na burabangite, burauga buri ndienda kwithirwa bwina aari bairi, mbuga two boys twiri, no bukarikia family. Lakini Murungu nontu no eja na aboa aari bana, kana aboa biiji bina. Bubati kuthithia atia? No uu ungi na kwenda, o uria bwabangite na kwenda bwithirwa bwina aari bangi, na kwenda bwongera bwona aari, kana bwongera bwona, you know, boys. Ni muntu athi na mbere na kugeria kinya riria akona kiria akwenda. Uu niu kubati. Ii, thina iriku? Ona ntikwona au kwina thina, lakini thina ikwithirwa tugukurukia na mbere twitikaniritie. Ethira twitikaniririe bana, kwethirwa igwe ucontrolaga aari kana biiji, iria ubati kuuga ndienda biiji biiri, aari bairi. Kethirwa utina control, na utina power, utina inya iu ya kuuga nandi ndienda mwari no wona we, nandi ndienda mwijana mbona we, ko ubati gwitikiria baria unenkerwa. Na ukang'anirwa ibo. Mbere bubati ukara nthiguru o bu bairi o baria baandikite katiba iu. Bugacokera. Bwamitharia. Ukauga turerigirite twari twiri na tumboi twiri, nandi tukuewa tuiji tutano kaa tuna. Nontu no bwite inya u expectite uthuganitie no wone kamwe. Bagita ukeeja mama ungi wetereterete kamwe aewa twana tuna. We. Eetare jairi kairi aewa tuna. We, ii? Nandi akeeja kwithirwa itwari akiendaga, na twaewa itumboi. Ka bwakara nthiguru bwirane tucwe tungi, buge ii tucwe riu ringi no twije twari tuna, bujurie ana twero, kana buge tutigire au. Bucinda sana. We, we. Ii. Mauntu mangi ana ti mega ma gwiciria. Ona ni nduga ethira bakwija bau beja, iti umakania kiria bwetikaniritie. Ketha bwetikaniritie bana, uge, na bugatinda kuuga inya biiji biiri kana baari bairi. Ugeni tu ana bana. Ethira ni ana 10, ugeni tu ana 10. Mantu jaja jangi ja kuuga nga uju na uju na utina power. Ugwe wina power ya kugia na ana baria ukwenda. Lakini utina power ya kuthuria ethira i mwari kana i mwiji ukona. Bandu baria turabitiririe mathabu ni kurigwa kumenya atiriri, wana tukiuga maundu mau monthe, wa tukioragia maundu mau monthe, mutumia niki ukoragwa e kiongo kia maundu mau monthe ma kugia ciana? Ii. Nondu mundu murume ni kwivoya evoyaga. Akathi kwi mutumia thaa iria arenda mwana. Akamwira, "Tafadhali nakuvoya tu, niegua ngienda kana. Niende kwona tu ngiona kana ga," arenda kwona kana gake. Nwanyita? Nake mutumia thaa iria arenda mwana athii saa kwi murume. Akamwira, "Tafadhali nienda umbe kana." Wona bena different, nienda nie njiare kana, yani ke aciare kana. Koguo mutumia na akauga, tiagia mwana na tiagia na murume arauga no nginya ugie. Guti bu bugekarika. Guti undu ugekarika vandu vau. Au ni point. Lakini nabati kuuga atienda na atikwenda na njane yao bo bairi. Akauga, ii, no auge ndakwenda mwana na auge na gutuike guo tondu wa riri. Ni kuraringana na mathabu maria maivo. Na kindu kia mbere kanyambe ngwire, mundu uria wonaga atari igie ciana ni mutumia. Nundu mutumia nike wisi kurera ciana. Koguo nginya ndariri ya kwona mwana ni murwaru ena tumaleria, mundu murume no aremwe ni kwona, ithe wa mwana no aremwe ni kwona, lakini mutumia niki akoragwa e wa mbere kwona undu uriku? Kwona undu uyu. Koguo maundu monthe megie ciana no atutigire atumia makoragwa me giti kia mbere, wana twende, wana turege. Nio makoragwa matongoretie namba ya mbere. Gutiumakania na baria bukagia nabo, gutiumakania na gwitania na ithabu. Mutumia uga no twongere bukongera, arega, kana uga atikwenda mwana inya umwe. Nawe wi muntu murume kaburi ugetikiria, ukaigua isasawa ni itukare tuti nabo. Kintu kimwe kiria tubati kumenya aja, thina imwe iretagwa mono mono, antu beegaria kugaana aana baba. Tuge na ngerekano, ndene ya Meru, Meru twina ugeeta rutere rwa Tigania, baugaga waciara kaana ka mbere, kaumite rutere rwa bethe, ka twiri kaumite rwa bang'ina. Lakini weja na aja Imenti, bakauga kaana ka mbere kethirwa i kamboi, kana kaari kabati utarirwa rutere rwa ba muthaka, Gaciarwa kairi kau kangi kethirwa ikari na kamboi, bo bairi bambe bae rutere rwao rwa ba muthaka. Kwou, mwari riria mwekuru oku ejire, kurwa ugatega one njeo ina into, mbuge ithe ni itonga. Auge, "Uni nkenda uciara baaba okwa inyani." Bwite na kubuka bangite aana bairi menya bwikara nthi akuthuganitie, mbuga twaciarwa twari twiri. Nandi bukienderea, aciare twari tuthatu, tuna, nontu ibaciare mbere kamboi na kaari geeta kwa ba muthaka. Auge, "Nani no mwanka nciare baaba kenda ampa into." Aciare, eciara kaana karia ikaari. Aciare kangi ikaari. Na atikwira kethira iki akwenda, akeeja akwira, "Uni ntimenya inya uria gwakarire nandi ni." Ethira atimenya no, hi. Na akiuga uu, na ije kwio ategete. Ai, bau tiga ni kubandira kama untu ni magendaa makabitana. Guti kinga kamiri, mbao ni thungagira utari kuu, uguo arena goalkeeper atari. Ona gitumi kiria kiwagua na kuunga mukono Rusi, wona namba kuthie kinyume kidogo na andu aya. Ni ava ni gukorwo ngimenya atiriri, naroria neka mathabu nona atiriri. Ta riu mundu murume ni kwirekereria. Kwirekereria vindi yonthe. Kwi mbura, gutari, kwi riua, kiangazi, nona? Mibango ikoragwo ya mutumia. Koguo mundu murume ndangithura, wana mugia na lakini mibango iu ni wibati, mibango iu ni wibati kwithirwa iri mutumia. Uguo utibati kwithirwa inya gwe wi mubangone. Ti mibango yonthe. Nukwigua? Kuri na mauntu mangi, ti monthe. Indi ana muntu murume akanenkera muntu muka mamuraka mau ri, ni mega. Na nikenda muthenya gukathie kubitane ri, akamuringwa na atia kwathire na mbere. Bau ni bega. Na guti muthenya muntu murume akararungama auge atiri, wambi kwathire ona na ona na ona na ona. Ni nontu indi mwe ni monaga aka mangi ana magikururia arume mao makamwira, "Negwe ni tuthie kuria ugu kwa ndawa, tuthie tukamenyana atia." Nontu ni mbigua nacio arume ntuku ino ni ciucite. Ciiku. Mama, muntu aka muntu acindano agiukira rukira uko, ni muthondeke sawa sawa. Ari. We, we, we. Riu, kundu mungi ukethira niyo njira yonka. Kundu mungi uguo mutumia arume matia ugatwarana na mwe thibitari. Cindano. Cindano. Thina, thina, mundu murume amwe cindano. Daktari, daktari benenkera, daktari mubango juu benenkera mwekuru eta kumunta, kaibo bakukumuntira na aria burikenia mwekuru. Ore mana nditiro, ore matiro tugetana mubango juu jungi jwa gutetheria juria jwa mbere. Kethira ukuremana na daktari ri, kethira ukuremana na daktari, ukamenya nandi nu daktari uria munene. Daktari uria munene wina we nyomba. Ikio tumbirire njue, ikio tumbirire njue. Ndamwire aritie bwiteni we bubairi. Nontu riria bwiteni, mwekuru uju agita, utigiakanenkerwa, nukwigua. Ukaigua akerwa cia arume irio. Umurie akara atia, erwa arume ri, kwigua arema oka muntu o mami, nandi ntuku iria ugoka mama. Carelessly. Ukethirwa u expectite, ntuku imwe ugaikiria tu ukaethia kwa mami ri, na ukari inya wona areta irio metene ka chai, na uti ubiitikia. Ukaetera inya ugeka rutere, ugacenjania. Ukathithia, ugacoka ukamama. Thikiriria, thikiriria ndugu, thikiriria ndugu. Riu, egwata. We, Kaburia. Umwire abo, uti nyuite. Ubati wambiririe kwibanga ithaa riri. Thikiriria, ambu thikiriria ngwire. Okorwo nduramenya, riu urona makineka uguo, kamaratuthekerera. Nwise maratuthekerera niki? Maratuthekerera ni riri. Maratuthekerera ni riri. Nundu riu, no nginya ukorwo iyo ni mibango ina atumia. Riu, aya riu kamaratu. Batu tutiuguthekera. Ambu tige. Uni ni uria njobithe batije mwakuru waku mugakuru babangite. Riu aya ni meka wega ni matutethia. Riu nginya guti mundu murume ugetikira kumama, mundu akamama uguo athingite ritho rimwe. Acha. Kwiragwa Mutwairi augire atiriri, lisemwalo hapo. Lipo. Lisemwalo. Lipo. Lipo. Na kama lipo. Lipo, yani laja. Menyerera. Ari, ni gucokaniria kanyu, tugucokaniria ni temangano ya kanyu. Mantu je, kumenya tutiumba kugania. Na ni wega kwaria nondu ta riu ni mwatuma tumenye tukamama nae. Mundu agakora, bugacenjia mathugania. Bukamenya inyani, no nthithie untu ja bubu, ntikamutigira ngugi yonthe. Nandi, atubone atu gucenjia mathugania. Tiga tukuga, aikorwo ni antu babega sana, uti mwekuru uthithie. Ninageria kumwerewa, lakini kwina maundu matangiuka na mukiendaga. Ta riu, for example, this, tuge muthuri waku ni anyunyaga njovi. Kithi ndwisi, okay, mundu riu ingi ai murevi, uria akoragwa kwanja mavinda mengi ukena mzee waku muthie thibitari, muthiite shughuli ta icio, no nginya ambe akunde umo nondu wa kuthiria nthoni. Riu marathie baria mararia na ndagitari, akarorwa ni ndagitari. Mzee, pinduka, akamuragia, "Ni ya nini? Ni malaria niko nayo." Akerwa, "Hapana, mame." Angithie. Akaura niki? Ati bia kurira. Atiga twariririe untu uyu, tugire atiri ni gucokaniria kanyo tugucokaniria. Ii, niguo. Na muugi ni mwire. Ni ma, ni ma. Indi imwe ni kugenda muntu muka ugatuika atiri, akumenwa ni mauntu monthe. Ethirwa ni ndawa ikumumena cionthe. Ni ciamumena. Guti na thina iribo murume wake. Ugaca kwithirwa ni mwina wendo baari ogu. Na nika mukwenda family yenu ithirwe iri mbega. Ni ntikwona thina iria iribo ugaca kwithirwa kwina bu. Muntu murume anwe ankirungama bau gatagatini kau ugu, na anwe agatethereria mwena. Angikorwo mundu murume arwara malaria mundagwa, tukaengage mwiso, cindano, ucoke umwire ati ni akuthii kumanga ati, iti ingi mangite. Na iyo kathiria gita riria, yaringana na gita riria Na kuthiria. Ndethirwa utikwenda yenka iri, uti muntu wa 5 miaka. Kethira utikwenda utindo 8. Muntu wa 5. Alafu riu be wana thina wingi niona bandu brother. Taka Kaburi urakumaka. Kaburi, tiga gintu gitested. Igintu gitest. Muthenya ungi na ndagitari no ungi ukagatwira. Bena, no ungi, yani bena ciuria. Bena ciuria, bena ciuria nontu gucokia nontu ri, twiteka turi ataramu makiria ma ndagitari no kwaria. Na ndikana kwaria bo mauntu makwariwa na nja, na umitaani, tuge ni mwire, muge ni mwire. Na ni wega ugaca kwithirwa atiri, tugwitikaniriria. Niu by the way, ni nkunga untu unu mukono muno. Na no kore kwina atiri, Gwitikaniritie. Ii, ni ngwitikaniriria untu unu muno, uria gutuika muntu muka no endi mo mauntu mangi ni ma muntu muka. You know? Ni mbatie nthie menye uria bwega, na nubatie kwira muntu waku ti nae. Bukabangania tu bugetikaniria. Ii, bugetikaniria. Lakini ni jukumu yakwa. Ni jukumu yaku wi muntu muka we umenyage buria wikarite. Tiga mauntu mangi ri tutige ucunku mwingi muno wa gutinda ukururitie muntu murume riria akuthiire kuria ri. Ni ana mauntu mangi mona ati mega ugu muno wa gutinda ukururitie muntu murume kuria ugu gwa kwendia kugia mwana muntu murume nwonu, mauntu mau ni unkuregana namo mau ni ucunku. Muntu murume ekare nau eterererwe mwana na aciarirwe aciarirwe mbiru twinuke. Ti kuthii na baria ugwetagira aka ukiguca bo makuga mbu na buria matikuga mbu. Kana ni kega, indi muntu muka na ukijuku, bakwa ni ungirungama ugu, ta muntu muka mucuka. Ugu nibu ni. Lakini nubati kumenya uria gwita na, utwitire jo au, uria mwekuru akajukia jukumu, kwi gintu kingi, gintu kimbithi, pa gu confuse muno. Kwi gintu gitagwa buka gwikinga, gwikinga na mirimo. Riria bwina ucore kana gintu giki gwikinga na murimo. Baria baingi baga confuse kana bakengiritania na kurigiria mwana kana kubanga uciari. Na makinanyua ndawa iria. Aiu, ana bara umba kubera atia, nontu nthuki mbithi mono mono baijukiria mantu jau mbuga jaria bwi untu bumwe. Lakini ti untu bumwe. Itwiji kwirigirira murimo i mwanya, na itwiji kubanga uciari mwanya. Riu ri, okay, tio tunkiaria turi antu mari akurakuru na mena kirira kidogo, tutiumba kwaria au, twita ndagitari nontu ri, ndawa inu iri ku, na iri gitumi. Indi riu nontu antu namo ni makorokire muno, ugaca kwithwa ni antu mau mena turuka twa kwendia ndawa ni makorokire muno, nontu ripoti ni ugite na research ni ugite ta kuria ugu Nairobi ni maugaga over the weekend guti gintu kiguragwa makiria ma ndawa inu ya P2 na Viagra. Ndi Viagra kana, ii, guti gintu kiguragwa, iguragwa kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Na nuguraga into inu, ti muntu uri thiini wa, ti muntu mugure, kana muntu mugura nugura ndawa inu, ndawa inu iguragwa ni indu, iguragwa ni antu mama ethi. Na nontu waki, nontu wa kwithirwa maybe ti athekirira wega. Na muntu uno biashara akwenda kugita buria. Nontu, tiga uguo kwigua ugikira cindano enu riu. Muntu umunini wa miaka ino minini nathii na mbere na kunyua ndawa ino, na akarira. Nontu muthenya ugakinya na agaceria mwana onu na akaura. Nukwigua? Muthuri uyu, mwanake uyu ukwigua ena binya nyingi muno ugu, ati kumenya kuria akuibira thaa ino ugu. Wona ambiria gucienyangiria ugu, akamenya makinya ni ma Ngai. Na indi imwe nabingaga. Nabingaga tu ugatura ugu guti bu onaga ugu ugendaga tu ugu, ugu, ugu. So, wana, ana antu kwathwa kirira na kwathwa na uboro uria uri bo numa. Indi kuri bantu macucu, ni kweuca kwina antu maria metagwa atia, etagwa atia? Ni tata kana etagwa atia? Kirira kiria airitu mabecagwa, kirira kiria aka mabecagwa, kirira kiria nani umunthi ugu ni mugima, ugu ni mugima, ugu ntiaga muntu ungi ntara, ntiaga muntu muka munyinyanyinyu ta mami ugu unkithiaga ntara kirira. Kigie atia? Nontu ntu tukwaririria ugu tu ni twaririria iguru ugu buria tugucokaniria kanyua kimtaani. Lakini kirira kia mwana na uciari na ubangi na mauntu ma mucii mau, kuri mauntu mangi Murume waku guti muthenya agauka akwire. Kirira kiu no uthire ugakirute ki bantu bangi. Nukwigua? Nontu ana arume mai na au ugu, kuri bu makwaria nukwigua bu mamakire, ni kwigua ati kwina muthenya cindano ugu ukamama ubingite ritho rimwe ugu. Withiriria mauntu ni mabitanire. Menya mantu jamwe ja uju Madam Lucy otwira, kwi mantu inya ti arume aki kinya ekuru. Nontu ndaigirue rimwe ngitaga ki WhatsApp ndona muntu umwe akiuga ndege yaa ni kugwa. Muntu arona nthi bairire na muntu arombe arekanire. Ukaigua muntu akiuga, "Itu inya mwana uria ndirari nwe ri, twokwitwa ndekera ya Ngai." Mwene uria wititie ndege pilot abera ikubua. Nandi maromba jenu jokinya, ikubua. Ugwe withuga ni muntu uria ecoka njera akauga ate kairi. Ecoka, research iria irathithitue, mbuga last month, irauga ekuru, yani kiri ana baria baciari nturene ana 100, 30, ti bantu murume uu. Lakini mwana ketha nuciarirwe njeku. Ukuigua, kwa bwana, na ugwita baba. Na antu jaja jangi ugutinda uthingatanite najo ijai. Ukuigua? Ndeto ingi cia ngutu. Iru ni mbica ni mauntu ma ngutu, iyo mwana ni mwana. Atiri, werwa kethira wi mukuru, wi gwaku wina ana 10, bathatu. Ti baku. Ti baku, possibly ti baku. Iru ni ngutu nthuku muno. Kethira wina bathatu, iru ni ngutu nthuku muno na ni cia gucambia kana gutu tonu. Na ndire nkuuria atiri, ugwe wengwa, ikari nthiguru bukuuga arume bejao, kinya ekuru be mantu jao jaria bakiraga. Na muntu akethirwa iji jaja, ijawe. Lakini auga cia mucii ti cobo. Bwakira uu, nontu ukenda kumenya bwega, ugwe no umare wone inya wi mwekuru, mbuga ena thina ciawe iria enacio, indi utimenya wone etaitwe au, wone irebua. Na babu butimenya, mantu jenu bukethira jathirire, na ndirio nkuuga ti antu aki, tiga, yaani ti akuru aki, tiga mukuru na mwekuru bakagwatanira. O point iria nkuuga bwana Njeru, Ima, njue, ngwitikanire na bugetania aria, ethirwe ni au cibitari. Bukagwatanira mantu bukagwatanira, bwagwatanira ukerwa, njue nandi mwekuru uju ri akuthukirwa ibiria utumira. Garuka. Okay, bau nani, ukerwa. Bau, okay, bau ndikurega muno, ndikurega muno, bau bagutwara na thibitari, no amuthie thibitari, na muthie na ringi urorue, uone kana wetikira mundu ni sawa. Nontu ngauga batiagirire ti wega ni ngukorwo ngibitia nontu no ukore nginya thaa riri, kwina andu mekite undu uriku? Kwina andu mekite undu ucio. Koguo nie ngatua kurua na ngatua kuuga uria ningiuga atiriri, andu makamba kunyitanira ni undu mwega muno. Nondu nwa nginya mwikare nthi mubange one, two, three, four. Angikorwo ni mukubota kwona bena njira ya kugia twana, ni sawa, giai twana twingi, ni twega. Ti na tuuga kethira twana ni ibukumba tuthuku, kumenyera. Nondu ni twaku, na okorwo ni mukubota gwika atia? Kumenyerera. Nawe wita mundu murume ii, tiga kwenda kuva mutumia ciana, ucoke umutiganirie, athie na ciana ciaku ta ithano kana ciana ciaku ta 10. Wonage ciana ikiria thina kuu tauni ikithiururukaga uguo. Nwa nginya ukorwe wina mubango. Okorwo nuramenya tuvota kurera mwana, tiga gutinda ukiva mutumia mwana. Mwire, "Nie ndirabota, no wi mutumia wakwa, titugia mwana." Na nundu riu, ta riu ugatua kuroria baria turi, mavinda maria turi, ta mbeu ino nini ni irenda imenyerere muno. Nona? Nundu wa miaka tukite, ni turenda ringi gukorwo twina twana, ni turenda andu makore me strong na andu makore mena vinya. Tutige kwithukangia na njira mwanya, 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 mwanya. Nundu uguo Rusi auga kwi vandu vangi kinya na tukiuga uvoro wa kugia ciana nyingi tuicarie ture. Alafu, Mister Ncho akuuga, kinya nthuki ii nandi iri ku, no uthugani mwari ukugura. Indi ti mwari ukugura. Si ndio? I mwekuru okurire tene, nontu aturite mbuga ekini, mbuga atura inya ekini i muntu, kana ni antu nkuruki ya miaka 10. Indi we nontu atura, wigagua, "Mwari o ng'ania atura kanisene. Nu mwega muno, nu mwega muno." Indi namenya buria atura. Indi we wengwa inya umujukia, bwakara nwe nthiguru, akwa rugono, kaatirimana muntu ja ng'ania akwira, "Nwiji uria ari mucore okwa twakarite no miaka 4." Alafu, bwatirimana nongi, ukaigua geke. Wathigua ng'ino ithe o kaana ka, ndona mwari ena nyamu ere. Ari umurito. Ai! Nandi ukamba kurigara ukauga, "Ni muntu gwatirimana nwe, utigua ithe o kaana ka." Ii, ntuku ingi twamutetherie njirene aria ajitue etite cibitari. Twamwira, akinya irio tworagia mwene ina ari. Thaai urithira kanisene. Nwe utongeria. Na akina rwimbo mono. Ii, na akiuga, Kuri antu bagugwita. Ukaigua kwi bo bagwita. Ukari nthi aria uthikirite rwimbo. Ukaigua kwi bo bakurira nandi itunji icunju. Ugwe ugeeta kirwe. Ukija. Kwou akarite aria, akiuga, "Kuri antu i sauti yenu." Ni mundu uroreraga ni mathina maria aravitukira. Ii. Na ikio giatuma mbuga uju. Lakini ntigua ko bati urekera muntu, ikio giatuma mbuga uju. Nyuma bukarekana najo. Kwacoka. Kaburia bau bugakanja. Kwigua? Kwi point kwenda mbere yo ngita, nthirikiria. Kwacoka kwa ataaramu baba nabo bari ku. Baba bakuthithia nguo ii ciao. Kwou arikira nguo iria, omitega aja, ukoona i nguo. Gwatiga, i mumemba wa kanisa uriki. Nuja akwira etera mwanka mantu amera no akinye, ikinya eta aciikire twinto twao areka. Kokera pastor ngwatithanukia. Okay. Amwisho tuinge, atuge antu ibabati ukara nthi, bagetikaniria na bakabanga nja betikaniritie, nontu nja ti muntu umwe, nja ni antu bo bairi, na kethira ibwamwire kwambiria mucii, bubati gukara nthi bugetikaniria na bukabanga. Na bukabanga mantu jenu bwitegaira, into biria bwinabio, uria bukobimenyerana bau, na ningi bukagia mucii. Mutegeri wa Weru TV, iu yethirwa i ntuku yetu inarua, twitegaira mantu ja kubanga mucii. Na ni bwega nontu bwa kwithirwa ugwatanirite na baatu mwanka ntuku iu ingi, ithirwa wina kagita gakega. Nyoni bwina.